an inspiration at centre half back. His fielding and his free taking still a vital component in this Clare side. Funny, I always remember going into the old dressing rooms there in Ballyline for the first time and I had a hurley with me and pulling the jumper over my head and, and kind of wanting to nearly leave it over my head because I just didn't know anyone and I was probably a bit shy about it but uh, but I remember Daly cracking a joke at me with the hurley saying you won't need the hurley for about 3 months you know and you kind of lightened the load straight away. Deireadh 93 actually tháinig sé isteach i bpainéal sinsir an Chláir d'imir sé cluiche amháin sa sraith roimh an Nollaig agus i dtús 94 fuair sé geansaí uimhir 6 agus thit sé i ngrá leis. Ar feadh 13 bliana chaith Seánie McMahon geansaí an Chláir. Duine de na leathchúlaithe láir ab fhearr ariamh. D'imir sé sa gcraobh den chéad uair in aghaidh na sean-naimhde, Tiobraid Árainn, foireann a rinne scrios ar an gClár i gcluiche ceannais na Mumhan i 93. I actually played Tipperary in my first championship match in 94 so it was a revenge opportunity for us after the Munster final in 93. You know, there was a huge focus on that all the previous 6 months we had spent counting down the weeks to getting Tip. McMahon, good clearance under pressure. Is there a goal chance on here? O'Loughlin outside the top of the goal! Chuimhnigh gach duine ar cad a tharla an bhliain roimhe sin agus ní raibh siad chun é a ligean do tharlú arís. Seanie McMahon, great college star as well, figuring in the Fitzgibbon Cup. What a match he's playing. Bua ollmhór ar an gClár agus tús iontach do Sheánie mar imreoir sinsir. A goal for Clare! It's all over! Clare have won a famous victory here in Limerick. We were in the Munster final then against Limerick and it was a dream come true for me to play for Clare, to be in a Munster final and to have the possibility of winning a Munster championship. But the dream became a nightmare very quickly. Gary Kirby shortens the grip on the stick, puts it over the bar. His second. I was playing centre back, I was on Gary Kirby and he scored a couple of points off me in the first half and then I was moved out wing back and I was marking Mike Galligan, very fast, skillful player, too fast for me on the day. Mike Galligan, such a stylish performer, right and left. He took another 5 points off me, so there was 7 points in play scored off me. You know, sometimes experienced players, you know, they can maybe s smell the inexperience of a younger player and Seanie, I suppose, was only one of a couple of young Clare players that day that, you know, their heads dropped and once their heads dropped, they got annihilated again by Limerick. And Limerick win back the Munster Championship. Clare having to wait yet another year to bridge that huge gap. Ag deireadh 1994 ceapadh Ger Loughnane mar bhainisteoir ar an gClár. Le Mike McNamara agus Tony Considine ar an taobhlíne leis, d'athraigh an fhoireann le go mbeadh siad crua go fisiciúil agus ina meon aigne. That winter after the summer of 94 really shaped him as a hurler and how he approached the game and that maybe he had to stand up on his own two feet rather than expecting others to do it for him. I knew I had to get a bit stronger, I knew I had to get a bit faster and I probably had to get a bit more aggressive. I had that determination, you know, to try and right the wrongs of, of, of the previous year. When Loughnane came in, he just changed their mindset, changed their mentality, worked them harder. But I think the Seanie McMahon that played in the 1994 Munster final and the Seanie McMahon that played in the 1995 championship was a completely different looking animal. Here's Seanie McMahon. Good ball inside, way downfield. Good shoulder. I was physically stronger. I gained the yard of pace. You know, I was just a bit more aggressive on the ball and going to the ball and I suppose I was seeing the results with myself then from how I was playing and confidence comes from that. Without clicking, we were staying in the game. Ollie Baker with a chance and he's put it over and it's the equaliser. Next thing we get an injury, our centre back is taken out of the game. Ger Manley dispossessed. Seanie McMahon with the clearance. It came out from the full back, out from Brian outside and Mark Mullins, the fellow was, Mark, was coming in from the other side. I pulled in the ball. Whatever way he caught me, like it was a pure accident, um, it just snapped the, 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 the collarbone. That's Seanie McMahon down there receiving attention. It would have been easy for any other player and they were down at the time just to walk off towards the sideline and say my day is done. It, it appears they may have 3 subs on and if they have they're in trouble. At least if I stay on I'll occupy someone someone will have to stand with me not that I was going to be doing anything much. It was that spirit I think that that certainly rippled through the whole team and if that man was prepared to put his body and his welfare on the line then the least we could do was to replicate that and do a small bit more. Níl a fhios agam conas bhuaigh sé poc taobhlíne. Can only really hurl with one hand because of that injury. It's going to be possession for Clare from the sideline. Johnny Clifford. And then Fergie Toohey, who wouldn't be renowned for hitting great line balls, uh, took cut an absolute beaut into the edge of the square. Here's a very good chance to goal! dramatically. Once more it's Alan Brown. After that, ball went straight down the field and Alan Brown struck a ball off the post. Back down, a great stop once again by Frank Lohan. What a heart-stopping finish we have to this match. In the space of a minute, Clare could have been done and dusted out of the championship. I mean, maybe Clare's revival in the hurling world might never have been spoken about. It's all over, and Clare have won. I honestly don't think that anyone would have done anything different. We all had a lot of heartache from the previous 2 years, and we were all at the stage where we were willing to do anything to try and win it. It was just a case of needs must, I suppose, really, and just getting through it. It was worth the pain. That's Seanie McMahon going off there, delighted, but in some distress. Agus a dhealrachán briste, ní raibh ag Seanie ach chúig seachtainí le bheith i gceart don chluiche is tábhachtaí riamh aige. Bheadh air aghaidh a thabhairt ar Luimneach i gcluiche ceannais na Mumhan. To get himself right in a 4-week period from a dislocated collarbone and to be fit for a Munster final against the enemy that defeated the Clare team in 94, that was a true sign of the man. To Seanie McMahon, how happy is he that that shoulder has recovered sufficiently? Tar éis an chluiche an bhliain roimhe sin i gcoinne Chiarraí Beag is a leithéid, bhí sé an-tábhachtach taispeántas mór a thabhairt agus bhí Seanie thar barr. Sean McMahon, good skills, tight control. Ins an dara leath tháinig Clár amach agus bhí thar barr, bhí James go hiontach. Another injection of pace, short to the stick, it's gone over the bar. I think the famine is about to end. You were just nearly afraid to think that we could actually win it, or you didn't want to let yourself think it. Well, Clare, Clare are the Munster champions. They knew they could conquer, and they've done it. For every Clare person, it was a really special day that we'd all longed to see. I suppose I had dreamt about playing for Clare and dreamt of winning a Munster Championship, and that was really the greatest day for me. When we gathered the weekend after the Munster final and we kind of assessed, well, what was left in the championship, and we had a semi-final to encounter against Galway, and that was kind of, well, have we anything to fear here? But I always remember Loughnane saying, we've had the party, we've had the celebration, but now we've an opportunity, and that this was too good of a chance for us to pass up. Agus níor lig siad an deis sin le gaoth in aghaidh na Gaillimhe i gcluiche leathcheannais na hÉireann. Inside towards Stephen McNamara. McNamara bearing down, and it's another Clare goal. Gerard Loughlin got the first point of the first half. It's a goal. And it's all over. And Clare are in the All-Ireland final. If you remember 12 months ago, after being trounced in the Munster final, we were in the depths of despair. Here we are just 13 months later in an All-Ireland final. We know it's very hard to believe it. It was a fantastic month. There wasn't a house in Clare without a flag or colour, and some people would say you should bury your head away, but I actually remember on the Saturday, I had an hour to kill, and I took off in the car and I took a spin down through Newmarket and went down to Clarecastle because they were probably the two places with the greatest colour, and I just wanted to go down and enjoy that buzz. But I knew its place. As Jerry used to tell us, what really mattered was the four white lines and everything inside it. There's colour, there's excitement. Bhí Contae an Chláir i ngreim ag an gcluiche ceannais, ach bhí na seaimpíní, Uíbh Fhailí, ag iarraidh greim a choinneáil ar Chorn Mhic Cárthaigh. But he still has enough room to swing the stick and he puts it over the bar. They were a fantastic team. They were the All-Ireland champions from 94. We were very much the underdogs going into it. Sean McMahon, there's the shot and it's gone over the bar. The first Clare player to score in an All-Ireland final for 63 years. Níor shocraíomar síos go maith sa chéile is cuimhin gur fuair Uíbh Fhailí cúl éasca. Does it go over the line? It has. We knew we had a huge battle ahead. We just promised each other that we were absolutely going to leave every last drop we had out in the field. Here's Fergie Toohey. Now will he get it over? Yes, he will. Clare becoming more expressive. It was a real whirlwind last 10 minutes. Oh, that's a goal! Will this be the moment where the match turned in Offaly's direction? Ag teacht go dtí an deireadh bhí tú ag smaoineamh bhuel sin sin deireadh an scéal rómánsúil don Chlár. How they need a score. We kept plugging away and we got a few points and then we got a lucky goal. That's free is swung in there, batted down by the goalkeeper. It's a goal! It's a goal by Eamon Trapp! Sa tarna leath an rud is tábhachtaí ná ná bhí bhí poc saor le thógáil agus níor lig Anthony Daly é a thógáil. It's got to be a 65. I suppose I was taking him and I had two scored, I think, and I had none missed, but Daly still decided he wanted to hit it. But at the end of the day, he was the captain and it was a huge call on his part. Here's the 65 from Anthony Daly. Where's it going? Over the bar! As he said afterwards, you know, he dreamt of hitting that ball 1,000 times. Great chance for Clare to go two points ahead now, and certainly that should be the end of the game at that stage. Yeah, well, I remember actually Daithí Regan, I was on him at that stage, and he turned around to me then as James was taking a free to shake hands and say, well done. And the game was still going on, and I cleared him, like, because you know, I, I just wasn't prepared to believe that again we'd, we'd have it until I heard the final whistle. Just about to win. They've won. Clare have won the All-Ireland. When we got there, it was just such a beautiful journey to be part of that we were all in shock. It was a life-changing moment, certainly. A day when everybody... Like, the Munster final was the greatest day because that's all I ever thought about. The All-Ireland, I'd never even thought of playing there, so it was just we nearly didn't know what to think. It was just fantastic. And Anthony Daly lifts the McCarthy Cup for 1995. What a day and what a year. Ghnóthaigh Seánie iománaí na bliana an bhliain sin. Ach an bhliain dár gcionn, i 96, bhain Ciarán Carey agus Luimneach stangadh astu i gcluiche leathcheannais na Mumhan. From being the All-Ireland champions at 2 o'clock on a Sunday to 5 o'clock, everything gone, Munster Championship gone, All-Ireland Championship gone, it was a hard pill to take. Ger Loughnane laid down a challenge. If we wanted to be considered in history as a great team, we owed it to ourselves then to go and win a second All-Ireland. And it was that ambition to win more shaped the events of 97. It's high summer in any part of Munster when Munster final day arrives in your city or town. I 1997 bhí na Cláirínigh ar ais i gcluiche ceannais na Mumhan, rompu bhí na Tiobradaigh. Declan Ryan, Declan Ryan this afternoon. It was a real cauldron-like atmosphere and there'd be the old banter like that Tip will put Clare in its place and, and all this kind of stuff. In 1995 didn't play Tip or they wouldn't have beaten Kilkenny. So Tip and Kilkenny, you know, would still be your traditional counties. So I suppose a big thing for Ger Loughnane was no Munster final is worth winning if you don't beat Tip in a final. Dúirt Ger Loughnane, Caithfimid lucht leanúna Tiobraid Árann a choimeád ciúin. Nár mhaith leis Sliabh na mBan a chloisteáil i rith an chluiche. It's an occasion not to be missed if you're a hurling fan. The Guinness Munster Hurling Final gets underway, the 108th final. There would have been an impression of Sean that he was a nice guy, lovely hurler. It was in the games against Tipperary in 97 that anybody who stood up against Sean McMahon understood that he'd be a nice guy, all right, but not during the 70 minutes of a championship match. Here's Sean McMahon. And he's put it over the bar. 8 points to 2, and the Bannermen are in command in Cork. We hurled fantastically for, I'd say, 25 minutes. There's nobody there except Colin Lynch. He's put it over the bar. And then the second half, Tip came out and blitzed us. We just played really poorly. And Declan Ryan has put it over the bar. And then Sliabh na mBan started rolling down from the terraces. Looking for another point, no doubt. Encouraged by the first. He's got a second. There's only a point between the teams. You know, sitting in the stands, Tip might have had the better hurlers, but I think Clare had more passion and more drive. Michael Ryan on towards Ford. Fresh to the net. Lucy O'Connor once again with that familiar dash. Great style and a lovely point. They remember that hammering in 93 by 18 points. And Clare have always vowed they would get revenge. It's all over. And Clare are the Munster champions once again. It was another really, really special day, and to win a second Munster Championship and to beat Tip in the final made it really special. Beware the rest of Ireland. Clare are on their way. Ach ní raibh na Tiobradaigh críochnaithe leis an gClár fós agus chas siad ar a chéile arís i 97, ach an uair seo sa gcluiche is mó dá bhfuil ann, cluiche ceannais na hÉireann. Everything was on the line that day more than any other day, like the Munster Championship was on the line and the All-Ireland was on the line. The rematch of the Munster final in this the All-Ireland decider. Ambush ceart ab ea é. Bhí Tiobraid Árann tar éis Craobh na Mumhan a chailliúint, bhíodar buartha faoi sin agus sin you know seans díoltas a bhaint amach. Bhí an brú ar an gClár, Tiobraid Árann a bhuachan an dara huair. Freisin, neartaigh Mingane Riordan, bhí fir níos láidre agus níos mó aige. The huge roar from the crowd. the players take up their positions. Tip, I suppose, owned that first half. Taken instead by Michael Cleary, has knocked it over the bar. And they were three or four points ahead at half time and you know, they were looking comfortable. Wonderful distribution out to Leahy. The old firm are at it again. We were 10-6 down at half time. But I always remember Brian Lohan at half time demanding of the forwards in particular that we get the first three scores. As that ball has gone over the bar. What a start to the second half. Liam Doyle got a great point straight from the throw-in. Conor Clancy got a point and Sparrow I think got a point and, and it brought us right back into the game. Good probing ball by O'Loughlin and it's gone over the bar. I mean, they were after hitting top form and the drive was back again in the second half. Blocked down by Sean McMahon, playing well. When the game went into the mix, that's when Sean really excelled. Sean McMahon reaching up for this one. High balls coming from opposition puckouts. Sean was the one man going up with the hand and not just alone catching the ball, but breaking out through tackles. Sean McMahon again makes a, a wonderful catch. Agus bhí siad cúig chúilín chun tosaigh b'fhéidir le deich nóiméad fágtha agus taobh istigh de dhá nóiméad fuair Tiobraid Árann dhá chúl. First score of the uh, second score of the second half. In it goes towards Cahill and he's kicked it in. There is a goal in this match. Four minutes left. He drives it in and he drives it and it's stopped in there and it's in the back of the net. Tipperary are ahead by a point. Agus bhí siad cúilín chun tosaigh. It was a nightmare scenario, you know, nearly at that stage because everything was on the line. But even as we watch the replay of that, they've gone downfield and Ollie Baker has put the ball over the bar. They're level for the fourth time in this All-Ireland. You just have to focus on the next ball then because you're down out to seconds that's left. Will there be a winner? Liam Sheedy pulled on a ball and I can still see that ball going maybe 10 yards, 20 yards, 30 yards and no one dealing with it. Colin Lynch. And the next thing you can just see Colin Lynch reaching out and just getting a, a flick out to, to James O'Connor. When I saw that he had it, I said, no, we have a real chance. A minute to go. James O'Connor, will this be the winner? It may be! And Clare lead by a solitary score. And you're just wondering, like, are we going to get another chance again? And then we had the drama at the end with John Leahy having a, a really good chance at a goal. Here's Leahy at the other end. It's stopped, it's saved. It's a great save by Davy Fitzgerald. And Dalo then actually being calm enough not to put it out for 65 or sideline. It's all over. Clare are the All-Ireland champions once again. It was just such a great year because if you look at, you know, we beat Cork, beat Tip, beat Kilkenny and beat Tip again. I mean, it was a real acid test in winning All Irelands at the time. It's hard to get better than that. Clare are the champions, champions of Ireland once again. What a magnificent day for them. I'm delighted this game is going out all over the world so that people can see just what this mighty game of hurling has to offer. There is no game, no game in the world like the game of hurling. 1998, bliain eile agus bhí na Cláiríní ag iarraidh é a dhéanamh uilig arís, ach i gcluiche ceannais na Mumhan, casadh foireann nua orthu, Port Láirge. Ag an am, ba iad an Clár an foireann agus bhí gach aon cumas orthu dhá nó trí craobh eile a bhuachan. Bhí fisiciúlacht ag Port Láirge ar an lá nach raibh an Clár ag súil leis. So many honest, rugged clashes here. But here it is! Back of the net! The first day was a draw and really we were very disappointed with ourselves after it. The bottom line for the replay was that we hadn't felt we had done ourselves justice in the Munster final and we were absolutely intent on getting right back up to the, the level where we wanted to be at and doing whatever we had to do to win it. There was drama even before the start here at Semple Stadium because referee Willie Barrett from Tipperary went over to have a word with one of the Clare mentors. It was pouring rain, there was a real tense atmosphere, I suppose, in the crowd even and on the field. Yes, Jim, there's been some individual battles all over the field and uh, it's going to be hard for the referee. I think he's the key man in the centre at the moment. Cuireadh Brian Lohan agus Michael White den pháirc agus deireadh an chluiche bhí Colin Lynch i dtrioblóid ach bhuaigh an Clár an cluiche. Ach ní raibh daoine sásta leis an tslí inar bhuaigh siad é. Clare, I suppose, became a weakened team after that because they had suspensions and then I think the whole GAA world zoned in on Clare. D'íoc na Cláiríní as an méid a tharla in aghaidh Phort Láirge. Cuireadh Brian Lohan ar fionraí do chluiche amháin agus trí mhí a fuair Colin Lynch, ach níorbh in é a dheireadh. This is the man. And the referee has blown up his whistle, but I think he's blown up before time. I think there are minutes left. San athimirt do chluiche leathcheannais na hÉireann in aghaidh Uíbh Fhailí agus an Clár chun cinn, chríochnaigh an réiteoir an cluiche le 2 nóiméad fágtha ar an gclog. Bheadh orthu imirt arís. It was a messy time, you know, because it, it got harder to focus on the hurling. With the hand pass back towards his brother Joe, got the first point of the match days ago, and he's done it again. Na cúpla breaks a chuaigh i bhfabhar an Chláir 97 agus 95, chuaigh siad ina choinne i 98. Breaking it down towards Scanlon, they've got a man over, a great save again, and it's all over. Offaly have won. A fantastic, titanic struggle. In one element, it was nearly nice that it was all done and dusted and you could just move away from it. And in other elements, there was huge disappointment that we didn't win in All-Ireland because at times that year we played our best hurling. And the All-Ireland champions are out. Ní raibh sé éasca leis an gClár an bhliain sin, ach ní ródhona a rinne Seánie lena chlub, Naomh Seosamh, nuair a ghnóthaigh siad Craobh Club na hÉireann in aghaidh Rath an Iúir. Will they be denied by Sean McMahon and company? That's buried, that's it, that's Lorcan Hassett, and that's the final. The Tommy Moore Cup is presented by the GAA president to Lorcan Hassett and St Joseph's from Clare are the All-Ireland champions. Ní mórán rath a bhí ar Seánie ná na Cláirínigh sna blianta ina dhiaidh sin. Ach i 2002, agus gan aon choinne leis, d'éirigh leo cluiche ceannais na hÉireann a bhaint amach, ach bhí na Cait go maith. They were just probably overpowered by Kilkenny that day, you know, and uh, the two early goals was what killed them, and they were chasing the game all day. Thundering forward, looking for the opening score, it's a goal! Never really put Kilkenny under pressure. We had it back to four points at one stage. Then they just kicked on again. Dangerous ball, Shefflin! Should be enough. So I think we never really brought the level of intensity or aggression that I felt we were capable of bringing. We were definitely capable of giving them a better game than we did in that final. The referee is calling for the ball. It's all over. Sna blianta a bhí ag Seánie sular éirigh sé as i 2006, roghnaíodh mar chaiptín é. Agus, bíodh is nár éirigh leo cur leis na buaic ó na naochadaí, léirigh Seánie McMahon arís agus arís eile na cúiseanna go bhfuil sé áirithe i measc na leathchúlaithe láir is fearr dá raibh ann ariamh. His ability to be able to play at the highest level was called into question and that certainly would have resonated a lot with Sean and he would have been out there to prove a point. Seanie McMahon giving a powerful display at centre half back. Bhí seanfhocal ag Christy Ring, you stay with what you have till you have better. You know, sin tribute do Seánie agus a leithéid chomh maith. You know, nuair a bhí na laethanta iontacha críochnaithe, d'fhan sé ann go dtí an dream nua teacht isteach. Oh, fabulous catch by Seanie McMahon. Steps aside three Kilkenny players. Nice ball into the path of Diarmuid McMahon. You know, you would be conscious about trying to bring the new guys in and trying to make them feel welcome the way Anthony Daly made me feel welcome when I came in the first day. Picked up by Seanie McMahon. Hits the shoulder. In terms of uh, Brian Lohan and Seanie McMahon and Colin Lynch, they really have given it everything here. It's their ninth All-Ireland semi-final appearance, but unfortunately, this is going to end in failure. The true legend of Sean McMahon is how long he lasted. In the 13-year period that he played for Clare, the hurling changed, but the one constant that remained throughout all that was Sean McMahon. The first Clare player to score in an All-Ireland final for 63 years. When we were growing up, we were only trying to get out of Munster, you know, because we couldn't, through no fault of anybody, but we just never got the break to get out of it. So young lads in Clare now were growing up thinking we can win All Irelands and that Clare should be winning All Ireland. And, and I suppose that's what 95 and 97 did for a lot of lads. Clare now can believe, and young lads from Clare can dream that they can beat uh, any, any county, and rightly so.